الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اجعلنا من عتقاء النار واجعل أمهاتنا وآبائنا وذرياتنا من عتقاء النار. اللهم اجعلنا ممن يستمع القول فيتبع أحسنه. اللهم تقبل منا صلاتنا ودعاءنا وتراويحنا وتهجدنا يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من السعداء المقبولين ولا تجعلنا من الأشقياء المردودين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Alhamdulillah. Dakula' ha ulung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kātu'niyu in simampay in umu sin kada isa kātu'niyu ha adlaw ha ashrul awakhir. Amu ini 10 ha nakabin sin bulan sin Ramadan. Pasal duun inibutang sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in hangkarum, in pahala sin pag-ibadat sin kada isa kātu'niyu. Na biya' siya nakapag-ibadat sobra 80 years. 80 tahun. Dakula'. Pasal laung sin manga sahaba, sawpama way hadja ini bayta' sin Allah in Laylatul Qadr ha bulan sin Ramadan, ka ini bayta' niya in hangkatahun awn duun hambuuk dum, sa' hangkatahun yan, ha Laylatul Qadr, خير من ألف شهر, na in hinangun sin manga sahaba hangkatahun, magtahajjud lang sila. Lawagun nila in Laylatul Qadr. Malaingkan pasal sin ulung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kātu'niyu, ini bayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in Laylatul Qadr, duun siya gumuwa' sa bulan sin Ramadan. Hisiyu-siyu kātu'niyu in di' maabsin ha pag-ibadat, pagsambahayang, pagtarawih ha bulan sin Ramadan, sure, makawa' niya, kiyugdanan niya, kiyasabuan niya in Laylatul Qadr. Dimagpak pa in ulung sin Nabi Muhammad kātu'niyu, pasal ini bayta' niya in التمسوها في العشر الأواخر. Hisiyu kaniyu in mabaya', kasabuan niya, kugdanan niya Laylatul Qadr, na lawagan niyu, pagtahajjud kamu, pakusugan niyu in pag-ibadat niyu laung sin Nabi Muhammad sa 10 ha nakabin. Pasal, duun da isab inibutang sin Allah in Laylatul Qadr sa 10 ini nakabin. Sambil ini bayta' pa sin Nabi Muhammad, jagahi niyu, تحروا, jagahi niyu in Laylatul Qadr sa witr. Imin sin witr ini, 21, 23, 25, 27, 29. Amuna yan in kasabuan atawa kamatauran, pagguwaan sin Laylatul Qadr, amu ini yan in manga bilangan witr. Bali manga tuwan, mayta' mahalga' kātu'niyu in Laylatul Qadr? Pasal in Nabi Muhammad, kita' niya Laylatul Qadr sa 21, biya' kahantang kabii. In Nabi Muhammad, 21. Nagsasambahayang siya, iyuulanan in masjid niya, duun nagpakita' in Laylatul Qadr. Sa'bu nag-ulan sa 21 sin Ramadan. In manga sahaba na isab, Kita' nila in Laylatul Qadr sa 27. 27 in manga sahaba. Bali, dayn duun, way na nagpakita' in Laylatul Qadr pasal sin naitabu ha lawm masjid sa timpu sin Nabi Muhammad, awn medyo nagkalu. Awn nagkalu ha lawm masjid sin Nabi Muhammad, na duun na in Laylatul Qadr timag na way na nagpakita'. Pasal sin awn nagkalu. Ya. Iban, unu in hikmat mayta' in Laylatul Qadr tiyatapuk kātu'niyu? Wala' namayta' in Nabi Muhammad sa 21, 22, 23, sambil pa 29, sambil pa 30. Wala'. In ini bayta' niya lang, jagahi niyu, sa apabila in nakabin sa Ramadan, 10. Ya. Malaingkan in manga ulama, amu in miyamagad kani Hambali, Imam Hambali, na in makusug ha kanila manga bichara, na duun laung niya kamatauran gumuwa' sa 27. In yan manga ulama sin Hambali. Amu in titindug nila. Hati niya duun kamatauran. Di' da isab sila pakasure. Kamatauran sa 27. Malaingkan, in bayta' sin Nabi Muhammad kātu'niyu, apabila mabaya' kitaniyu sa kasabuhan natu' in Laylatul Qadr, na tumagna na kitaniyu magjaga kanila, mag-ibadat. Sa pasal sin kahanda', kasabuhan natu', makawa' natu' in Laylatul Qadr, sa 10 nakabin. Biya' kabii, sambil pa 29, sambil pa 30, na subay kada isa kātu'niyu magsabar sa amu ini pag-ibadat niya, magsabar sa pagtindug niya sa tahajjud, magsabar sa pagbasa niya sa Qur'an. Pasal mayta' tuwan, dakula' pahala' apabila kasabuhan natu' in Laylatul Qadr, dihilan kitaniyu sin Allah, sa biya' kitaniyu nakapuasa, biya' kitaniyu nakasambahayang, biya' kitaniyu nakahajj, biya' kitaniyu nakajakat, sa 83 tahun labi. Hati niya matay mistu in umul natu', manga kataw-taymanghuran ha agama Islam. Amu ini meaning sin, خير من ألف شهر. 1,000 ka bulan, bali in compute sin manga ulama, sobra 80 years in pahala' a irihil sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala kaymu. Na apabila tuwan kasabuhan mu yan, pasal in Laylatul Qadr duwa meaning. إنا أنزلناه في ليلة القدر. Unu in meaning sin Qadr? Laylatul Qadr. Way niya ini bayta' in Naharul Qadr. Ini bayta' niya layl, dum. إنا أنزلناه في ليلة القدر. Sabunnal-bunnal laung sin Allah na ini turun namu' in Qur'an ha dum sin Qadr. Unu in meaning sin Qadr? Iban mayta' dum in kiyaturun? Mayta' tuwan? Pasal sign sin dimagpak in buga niya pa Allah, dimagpak in dayaw sin pag-agama niya, manusiya', amu dum magbati'. Amuna yan in ibadat sin manga tau a sign na makasuruga', malawm dum. In ibadat na isab sin manga munapik, adlaw. Apabila adlaw, masub mag-ibadat, munapik yaun. Apabila dum, wala'. Natutug, naglalaway, ay munapik. Allahu Akbar, ha? In sign sin mu'min, masub siya mag-ibadat sa malawm dum. Hangkan na laung sin Allah, وبالأسحار هم يستغفرون. In sign sin makasuruga' manga manusiya', malawm dum magbati', ampa sila dumuwaa kāku' laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amuna in diperensya nila. Kaya, apabila in mu'min original, na ganahan mag-ibadat, ha malawm dum. Kaya, in munapik di'. In munapik na isab, duun siya ganahan mag-ibadat sa adlaw. Duhur, asar, ganahan tuud siya mag-ibadat. Mayta' yadtu tuwan? Pasal in mu'min, in pag-ibadat niya, in kabayaan niya, wayruun makakita'. Hangkan yadtu malumdum. Nakatatapuk, wayruun makakita'. Para iman. In munapik, pasikat. Pasikat in pag-ibadat niya, hangkan yadtu, in pag-ibadat niya adlaw. Kasupaya mapamung, yan na isab laung niya, laung niya nag-ibadat na isab laung niya nagkupiya. Amu in kabayaan niya munapik. Supaya siya masabbut. Hangkan yadtu in munapik, in kasuban niya ibadat, adlaw. In mu'min, in kasuban niya ibadat, malumdum, way makakita'. Biya' yadtu na hadja in sipat niya. Apabila in ikaw ka, masub kaw mag-ibadat, malumdum, sujud kaw, pagsukul kaw pa Allah. Pasal, nakalamud kaw sa bara iman a original. Pero apabila di' kaw kondisyon mag-ibadat sa malumdum, di' kaw kondisyon mag-ibadat sa adlaw, na subay pagtawbat kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasal in kamatauran sin masub mag-ibadat adlaw, munapik. Pasal biya' yadtu pagpakitang tau, manga kataw-taymanghuran ha agama Islam. In mu'min, di'. Bukun pagpakitang tau, pagpakitang Allah Subhanahu wa Ta'ala in ibadat nila. Yan manga kataw-taymanghuran ha agama Islam. Mayta', unu in meaning sin Laylatul Qadr? Pasal kamatauran katu'taniyu, kulang in pangirab niya sa unu in meaning sin Laylatul Qadr. Pamaagarun natu' in meaning niya, dum qadar. Unu in meaning sin qadar? Layl, dum. Qadar, unu in meaning sin qadar? Duwa ini pa-meaning sin manga ulama sa qadar. Ika number one, darajat. Hati niya hisiyu in manusiya' a makasa'bu sa Laylatul Qadr, sa dum ini nakabiin, dihilan sin Allah ha darajat a mataas di ha dunya, labi awla sa adlaw kiyamat. In qadr ini darajat. Hati niya biya' kahantang pulis, rangko. Karanel, general, hati niya rangko niya. In tawag duun darajat. Allahu Akbar. Aturan na ba in bahasa natu'? May dakula' in darajat niya manusiya' yaun. Dakula' laung niya in darajat niya, hati niya mataas in rangko niya. Amu na in meaning sin qadar. Okay, ah. Hangkan yadtu, apabila in manusiya' ka nag-ibadat sa Ramadan, kiyasabuan niya Laylatul Qadr. Unu in manga sipat niya? In nakawa' mu Laylatul Qadr. Ika number one, di' ka makapikil sa mangi'. Di'. Pag-ubus sin Ramadan, in mapikil mu, biya' diin in kaagad mu ha daakan sin Allah. Di' ka makapikil sa sumulang, di' ka makapikil sa amu in mangi'. Mayta' yadtu? Kiyapiksikan kaw sin kabarakat sin Laylatul Qadr. Allahu Akbar. Kaya, di' ka makapikil. Ika number two, in manusiya' kiyapiksikan sin Laylatul Qadr, di' siya magkarukaan sa pamilya niya. Di'. In asawa niya marayaw, in anak niya marayaw, in amu ini manga ha lawm sin bāy niya di' makadihil problema. In yan sign sin kiyapiksikan kaw sin Laylatul Qadr. In lawm sin bāy niya, nagsusulut, nagkakasilasa. Ugaid in lawm sin bāy, nagkutkut, di' magbichara, nagsuntuk, in dimatung kaniyu Laylatul Shaytan, in dimatung manga kataw-taymanghuran ha agama Islam. Pasal in sign sin kiyapiksikan kaw sin Laylatul Qadr, magkasilasa in lawm sin bāy. Mahantap in bichara ha lawm bāy. Marayaw in pamikilan. Magmusawara, mag-meeting awn problema. Bukun mag-wild. Kiyapiksikan sin Laylatul Qadr. Yan manga kataw-taymanghuran ha agama Islam, in meaning sin nakawa' mu in kabarakat sin Laylatul Qadr. Ika number two, dihilan ka sin Allah rizki halal. Ha bihaun ini, ha pagtahajjud natu', ha, sobra 20 ka rakaat, alaw na, malaumdum. Magbati kitaniyu, in sipat, in sign sin nakawa' mu in Laylatul Qadr, di' ka dihilan sin Allah ha rizki a haram, di'. Di'. Di' kaw ganahan mag-usaha sa haram. Duun kaw ganahan sa usaha a halal. Maskin maniyu-tiyu', lingkud kaw tuwan. Karna' piksikan kaw sin kabarakat sin Laylatul Qadr, manga kataw-taymanghuran ha agama Islam. Yan in manga sabab a mahalga' katu'taniyu in Laylatul Qadr. Unu in manga basis, manga tuwan? Bichara, basahan niyu in ayat, تنزل الملائكة والروح. تنزل الملائكة والروح, laung sin Allah. Ha dum yan, dayn sa pagsadlup sin suga', sambil pagguwa' sin pagyar, in manga malaikat sa pitu lapis ha langit, magpanaug sila hinay-hinay. Maubus in hangka langit yan, manaug in malaikat niya. Sumunud na isab in second langit. Sumunud na isab in second langit. Amu laung niya tanazzal. Hangkan yadtu laung sin Nabi Muhammad, in taud sin malaikat ha babaw sin dunya, ha yaharum, na mas mataud pa sa alikabuk. Allahu Akbar. In taud sin malaikat ha yan adun, laung sin Rasulullah, mas mataud pa sa alikabuk. Allahu Akbar. Hangkan yadtu, sigurado na tuud amu makakawa' kaw sa kabarakat. Pasal in manga malaikat yan na magpanaug sa hangka room yan, nagdara sa tungkas ulag. Karayawan, kabarakatan, karahmat. Allahu Akbar. Khair, maghfirah, rahmah. In diyara nila, ipagsabulak nila kātu'niyu. Malaingkan, pagpiyun niya lahadja in pagpitsikan niya. Tumtuman niyu na isab ba. Hangkan yadtu manga tuwan, diharung niya. Apabila in bay, kasuran sin malaikat, mabarakat na bay. Ugaid apabila in bay, kahalian sin malaikat sumud, wayruun pus niya bay yaun. Pasal bay sin saytan. Maskin manusiya' pa in nagula', bay sin saytan. Unu in manga bay, ari suran sin malaikat, maskin biya' tuud ibanus nila mari pa babaw sin dunya, di' humuli malaikat. Number one, bay, awn satwa niya. Bay, awn satwa niya tuwan, di' sumuri malaikat, maskin nagsasambahayang pa tau niya, di'. Unu in manga satwa ini? Amu ini manga picture, kakumpitan. Apabila in anak mu kamahiling mag-basketball, unu na awn irihil kanila, kuwan unu ba yan? Unu ba yan, amu ini kuwan yaun? Amu ini tau yaun nagbibiyaan, si Jordan? Trophy. Allahu Akbar. Awn ū niya, awn baran niya, nagbibiyaan sa bola. In anak mu yaun pasal champion, na inibutang niya ha taas sin TV. Hoy, di' sumuri malaikat. Di'. Di' sumuri malaikat sa biya' yadtu parkala'. Na unu isab manga asawa natu', manga sosyal, laung niya. Pasal laung niya nakapag-iskul sa English, sosyal. Na namina sa amu ini parador yaun na manga sibi', liyulunan sa manga satwa. Bini madtu pa SM atawa Gaisano. Amu ini manga satwa yaun manga sibi'. Ha, piyapatindug biyaan. Yaun in manga ragpus sin manga tau yaun, yaun na in Monica, yaun na in katan-katan na hipu'. Mayta' yadtu, in asawa mu, sosyal. Sosyal, wayruun malaikat ha sumud, in sumud saytan. Hangkan na kitaniyu manga bana, i-check natu' in bay natu'. Apabila mabaya' kitaniyu sa mag-urul-urul in malaikat, labi-labi na sa Laylatul Qadr, i-check natu' in manga parador, amu ini manga sala, apabila awn duun manga satwa tuwan, iga. Pasal di' tuud sumud in malaikat sa awn manga biyaan. Ikaruwa, ari suran sin malaikat ha bay, nag-iipat iru'. Di' sumud in malaikat duun, di'. Tumtuman niyu tuud. Ika number three, maskin biya' tuud ibanus sin malaikat mari pa dunya. In bay mu yan, maghali sila, di' sila sumud. Ay, alam, magkukuntak kay sila. Ayaw suri bay ini laung niya ka, awn satwa, awn iru'. Ika number three, bay a nagkakalu' in lawm niya. Nagkutkut in lawm niya. In ama', in ina', kada adlaw nagkakalu. Wayruun malaikat, wala'. Wayruun malaikat ha sumud mawn ha bay mu yaun tuwan. Bukun in nagkakalu ina' iban ama', na anak. In manga anak in nagsuntuk. Wayruun malaikat. Maski nagpupuasa kamu, maski nagsasambahayang kamu, wayruun malaikat ha sumud ha lawm sin bay nagkutkut. Wala'. Tumtuman niyu tuud, wala'. Allahu Akbar. Kaya, bali. تنزل الملائكة والروح. Amu na ini in manga room tuwan. Tumtuman niyu tuud. In katan-katan malaikat duun sa pitu lapis ha langit yaun. Manaug sila. Mauna in first langit. Pag-ubus way na malaikat duun, kayari na katan sa lupa. Abriyan na isab in langit ha ikaruwa. Manaug na isab in manga malaikat sa second langit. Pag-ubus, abri na isab in ikatu. Amu in laung niya, تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. Allahu Akbar. Apabila yari na katan in malaikat sa babaw sin dunya, pitu lapis ha langit, yari na katan in malaikat. Hangkan yadtu, balikan ku, laung sin Rasulullah, Mas mabanus pa in malaikat sa amu ini alikabuk sa dunya. Allahu Akbar. Makaya mu bilangun in alikabuk yaun. Allahu Akbar. Mayta' yadtu? تنزل الملائكة والروح فيه بإذن ربهم من كل أمر. Apabila kimugdan in pag-agama mu, kimugdan in pagsambahayang mu, imamu in pagtarawi mu, imamu in pag-ibadat mu, unu in hinang mu sa dunya, laung sin malaikat magbarakat. Apabila magtitinda sa isda', laung sin malaikat, in pagtinda mu sa isda' yan, mabarakat. Barakat! Barakat! Hangkan yadtu, in pagtinda niya kada adlaw makausaha. Pasal, من كل أمر laung sin Allah. Katan-katan hinang sin manusiya' ha babaw sin dunya. Pagdatung sin malaikat, laung sin malaikat, mabarakat. Ya Allah, pambarakata. Apabila nag-usaha, nagtitinda, laung sin malaikat, ya Allah, pambarakata. Apabila naisab pamilya, laung sin malaikat, ya Allah, pambarakata in pamilya ini. Katan-katan hinang natu' di ha dunya, duwaa sin malaikat sa magbarakat, manga tuwan. Hangkan na, من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. Laung sin Allah, in yan adlaw, mabanus in manusiya', iligtas sin Allah sa naraka, ikadtu sa surga'. Salam. سلام هي حتى مطلع الفجر. Mataud a manusiya' sa yan a timpu, dimatung in Laylatul Qadar, na maligtas na siya sa naraka. Pasal kawaun na siya sin malaikat, apabila nakanaraka, laung niya, "Alis, kadtu kaw sa surga' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala." Ya, na. Mayta' ini tuwan, biya' ini in kabarakat sin Ramadan. Wayruun sambung, yasa tabiya' na pasal sin Qur'an. Tumtuma niyu, ha. Bukun mabarakat in Ramadan pasal sin puasa. No. Pasal nakaturun in puasa duun pa sa Madina. Duun pa sa Madina, nakaturun in puasa. 2 years in Nabi Muhammad pagdatung niya pa Madina, ampa timurun in puasa. Nagbarakat in Ramadan, nakabidda' sa Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jamadil Awal, Jamadil Akhir, Rajab, Sha'ban, nakabidda' in Ramadan. Sa 12 bulan, bidda' siya. Mayta' yadtu? Pasal sin Qur'an, duun nakaturun. إنا أنزلناه في ليلة القدر. Duun nakaturun. Unu in nakawa' naturun tuwan? Maskin hawnu makabutang in Qur'an, dihilan sin Allah darajat. Mahalga'. Himalga' in bulan sin Ramadan, pasal sin Ramadan. Kawaun naturun. Hisiyu-siyu in manusiya' ibutang niya in Qur'an sa daghal niya, akal niya, i-priority niya Qur'an, laung sin Allah, in yan a manusiya' dihilan ku darajat sa dunya. Labi awla sa adlaw kiyamat. Tumtuma niyu tuud, ha? Ay, amu in nakawa' naturun. Nagbarakat, timaas in rangku sin Ramadan, pasal sin Qur'an. Tumtuma niyu tuud. Igun naturun, hisiyu katu'taniyu usug iban babai, i-priority niya isud pa utuk niya in Qur'an. I-priority niya ingatun in Qur'an. I-priority niya i-recite in Qur'an. I-priority niya basahun niya in Qur'an. In manusiya' laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' ku ibagsak, di'. Di'. Maskin unu in kapubri niya, di' makabagsak, di'. Pasal sin Qur'an. Allahu Akbar. Awn pa hadis, in manusiya' priority niya Qur'an. Mataud i-recite niya Qur'an, di' kaya kaunun sin lupa', di'. Di'. Di' kaya kaunun sin lupa', di', di'. Makatras in lupa', di' kaunun, di'. Hangkan na, in manga sahaba, in kamatauran, in apabila pwede lang kalutun sila, preserve in baran nila. Preserve. Preserve in baran nila, wala' dagjag-jag, mayta' yadtu, recite sa Qur'an. Recite sa Qur'an, tuwan. Bali in pagturun sin Qur'an mari katu'taniyu, tuwan. Na duwa in style niya. Pasal in Qur'an yan, duun in-standby sin Allah, inisud sin Allah sa Lawh Mahfuz. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. In katan-katan sukud sin kadaysa kātu'niyu. Katan-katan amu ini nakasukud kātu'niyu mari pa dunya. Kunu' kaw matay. Kunu' in unu in life mu. Unu pila in manga anak mu. Unu in kahalan mu sa dunya. In yan naubus na, ini butang sin Allah ha Lawh Mahfuz. Sambil manga kakitab-kitaban, Qur'an, ini butang niya sa Lawh Mahfuz. Unu in meaning sin Lawh Mahfuz? Pagbubutangan sin Allah sa manga record, maskin malaikat wayruun nakaingat. In meaning sin Mahfuz, iyaayaran sin Allah sa wayruun makasib, wayruun makaingat, siya lang. Laung niya Lawh Mahfuz. Laung ni Ibnu Abbas, in Lawh Mahfuz yan na pagbubutangan sin Allah sa manga record, panahun di ha dunya sa 100 years. 100 years, panahun di ha dunya, laggu' niya yaun, laggu'. Allahu Akbar. Bali, propeta na in Nabi Muhammad. Ini turun in Qur'an dayn sa Lawh Mahfuz, duun sa langit yaun nakikita' natu'. Amu laung na Sama'ud Dunya. In tawag sa langit yaun nakikita' natu', Sama'ud Dunya. Duun in Baytul Izzah. Kaya, ini transfer in Qur'an sa Lawh Mahfuz, amu ini Qur'an na tibuuk, Fatiha sambil pa Qul a'udhu birabbin nas, ini turun mawn sa langit yaun nakikita' natu'. Kaya, sa hangkarum lang. Amu na ini laung sin Allah, إنا أنزلناه في ليلة القدر. Ini turun namu' in Qur'an tibuuk dayn sa Lawh Mahfuz, harap madtu pa langit sin dunya yaun, sa nakaminsan karum da. Laylatul Qadar. Kaya, na, timagna na isab tumurun kay Muhammad sa hinay-hinay hinut-hinut. Timagna sa Laylatul Qadar na isab. Kaya, biya' ini pagturun sin Qur'an, mari kātu'niyu, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Dimatung dayn sa Lawh Mahfuz, harap pa langit, nakaminsan da. Laung niya دفعة واحدة, nakaminsan. Pagdatung pa langit, pag-release mari pa dunya, 23 years, hinay-hinay. Malaingkan in panagnaan, pagturun niya kay Muhammad, Laylatul Qadr, bulan sin Ramadan, unu yan? Iqra, اقرأ باسم ربك الذي خلق. Laylatul Qadr kiyaturun niya, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Kaya, pasal way na oras natu', insya Allah subhanahu wa ta'ala, pagdatung niya kani Muhammad, explainun natu', biya' diin na isab hinang sin Nabi Muhammad sa Qur'an. Unu na isab? Biya' diin in pag-ayuput sin Nabi Muhammad, iban manga sahaba sa Qur'an yan, kalam sin Allah subhanahu wa ta'ala. Insya Allah subhanahu wa ta'ala, i-continue natu' kawina oras natu'. وصلى الله على خير خلقه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. La.